Bonjour mon ami, aujourd'hui tu vas apprendre à décrire ta chambre et tes meubles en utilisant l'expression « il y a ». À dire pourquoi tu aimes ta chambre et dire ce que tu voudrais changer en utilisant des prépositions des lieux. Aujourd'hui, tu vas apprendre à décrire ta chambre et tes meubles en utilisant il Кімнату, змінити, bonjour mes amis, bonjour. Bonjour mes amis, bonjour. Bonjour mes amis. Bonjour mes amis. Bonjour mes amis. Bonjour. Bonjour. Ecoute le dialogue. À la page 145. Leçon 47-48, page 141. Écoute le dialogue, observe l'image et réponds aux questions. Allô, salut Denis. Demain, c'est dimanche. Tu viens voir un film chez moi Avec plaisir. Quelle est ton adresse Alors, j'habite rue des Marchands. Mon adresse est 27 rue des Marchands. C'est un immeuble jaune à quatre étages derrière la pharmacie. Tu connais? Oui, oui, ce n'est pas loin de chez moi. J'habite au 5 boulevard Sébastopol. Il y a un immeuble à gauche du cinéma. Oh, c'est tout près. Salut Denis. À demain. À demain, Pauline. Bonne journée. Après avoir écouté le dialogue, on peut voir sa transcription à la page 190. Le dialogo, Pour mieux comprendre, l'audio propose d'apprendre le nouveau lexique. Pour mieux comprendre, l'audio propose d'apprendre le nouveau lexique. Pour mieux comprendre, l'audio propose le nouveau lexique. Lexique, page 143. Apprends le nouveau lexique. J'habite à Paris, rue de la Grimpette. Tu habites rue principale à Paris. Quelle est ton adresse? Mon adresse est 25 rue des Poètes. J'habite au 25 rue des Poètes. J'espère que maintenant tu es prêt à faire l'exercice 1 à la page 145. Arrête la vidéo et regarde. Il faut dire si c'est vrai ou faux. Si c'est faux, fais une bonne phrase. Spotify. Що ти готовий виконати вправу першу на сторінці 145. Зупини відео та подивись Треба сказати, що є правильним, а що ні. І Якщо надане речення неправильне напиши правильну відповідь ТюАРІЮСІ. Віріфілі фраз. Ти справився. Перевір речення. On continue. Réécoute le texte et arrête la vidéo. Réponds aux questions de l'exercice 2. Sois attentif. Maintenant, regarde des corrigés. Tu as tout compris? Corrige s'il le faut. Il est enfin le temps de t'entraîner à parler de ce qu'il y a dans ta chambre ou dans la chambre de quelqu'un. Fais attention à l'expression il y a. il On te propose de voir une petite vidéo. Regarde, écoute. Лі і «Репет». Тобі пропонують подивитися маленьке відео. Дивись, слухай, читай та повторюй. -ce il, y a? il y a un ordinateur, oui, un ordinateur. Mais c'est pas tout, non c'est pas tout, car il y a aussi un tapis, une table de nuit, une table de nuit, un placard et un fauteuil, un fauteuil, une lampe et des rideaux, des rideaux. Tout, non, c'est pas tout, car il y a aussi une guitare et un piano, un piano. des livres et des cahiers. des cahiers, un tableau de Picasso, c'est un faux, et bien sûr des jeux vidéo. Tout, non, c'est pas tout, car il y a aussi un hibou. Cette vidéo aide à mémoriser les prépositions de lieu et l'expression il y a. C'est une vidéo qui a été prévue après le premier émissaire En consultant le texte du dialogue, et la vidéo, tu peux enfin imaginer et dire qu'est-ce qu'il y a dans la chambre de Denis. C'est l'exercice 3. Mets la vidéo en pause. Complète la phrase. Користуючись текстом діалога та відео, ти можеш нарешті представити та сказати, що є у кімнаті Дені. Це вправа третя. Постав відео на паузу. Доповни речення. Апре Regarde l'exemple ci-dessous. Pour ton récit, tu peux choisir deux trois phrases. Delpovie 2-3 речення. Tu as déjà utilisé the mother ma chambre, sa chambre, ton récit. Tu connais déjà la signification des mots ma, sa, ton et autre. вже використав слова моя кімната, і її кімната, його її твоя розповідь. Ти знаєш значення слів ма, са, тон та інших. and explique comment s'appelle. Simon et quelle fonction function accomplisile. Пояснимо, як називаються ці слова та яку функцію виконують. Обсерve le tableau à la page 146. Je vais t'aider à comprendre. Роздивись таблицю на сторінці 146. Я допоможу тобі зрозуміти Les adjectifs possessifs. Присвійні прикметники. L'adjectif possessif Apporte des informations sur le genre, sur le nombre et sur les personnes. Informations concernant le possesseur. Précis et précommandé, ce n'est pas une information pour le monde, mais pour l'homme. le Exemple. Ma veste. Mon manteau. Mes chemises. Votre travail mérite tous nos compliments. Fais attention. Les adjectifs possessifs remplacent les articles. Будь уважним. Присвійні прикметники замінюють артиклі. Les mots dont la signification tu peux ne pas connaître. слова, значення яких ти можеш не знати. Possesseur власник possessif присвійний. Singulier – однина. Pluriel множина. Passe maintenant à l'exercice 4, page 146. Allez-y maintenant, à la 4, la 146. Arrête la vidéo et regarde. Souvenez-vous та la vidéo Il faut choisir les adjectifs possessifs. Il faut compléter le récit avec des Exemple. Papa a une voiture. Тато має автівку. Автівка жіночого роду вона одна. А належить татусеві. Татусь це він третя особа однини. Дивимось в таблицю. Обираємо прикметник СА. Це са вуатюр. Це його автівка. Pendant que la vidéo est en pause, complète les trois premières phrases en consultant le tableau. Поки відео перебуває на паузі, доповни перші три речення, користуючись таблицею, Après, пре les коріжи. Потім подивись правильні відповіді. Pour enrichir tes connaissances, regarde encore une vidéo qui explique en in cas les adjectifs ma ta, sa au singulier changent en mon ton son. Щоб поширити твоє розуміння, подивись ще одне відео, яке Should be resumed, which is ma ta. Sa» Mon, ma, mes, ton, ta, tes, son, sa, c'est. Notre, notre, non, votre, votre, vos, leur, leur, leur. Les phrases avec les adjectifs possessifs. Mon frère habite au Canada. Mon amie s'appelle Isabelle. Ma mère est à la retraite. Mes professeurs sont super. Voici ton livre. C'est ton actrice préférée Prends ta chaise et viens ici. Tu finis quand tes études C'est Mario. Et à gauche, c'est son frère. C'est Mario. Et à droite, c'est sa cousine. C'est Mario et devant, ce sont ses enfants. Notre fils habite avec nous. Notre fille est mariée. Nos enfants sont déjà grands. Où est votre cahier Prenez votre assiette, elle est là. Vos parents habitent ici C'est leur fils. C'est leur fille. Ce sont leurs enfants. Peut-être tu es fatigué. Voilà une minute de gymnastique. Bouge-toi. Tu as deux mains et deux pieds. Tu as deux jambes. Parce que tu as des os, que tu as deux mains et deux pieds, tu as deux jambes et un nez, tu as un ventre et un dos et des muscles sous la peau. Tu as une tête et un cou, deux oreilles et deux yeux. Ta peau, il y a des os, des petits et des gros. Des os, des os, il en faut. C'est parce que tu as des. Pour mémoriser le lexique, observe l'image à la page 147. Réécoute les mots nouveaux. Trouve-les sur l'image. Повертаємось, щоб запам'ятати лексику, роздивись картинку на сторінці 147. Прислухайся ще раз нові слова. Знайди їх на картинці. Lexique page 148. Apprends le nouveau lexique. Ma chambre, la commode, la fenêtre, le rideau, l'affiche, le poster, le tableau d'affichage, la lampe, le fauteuil, la table, le chevet, la table de chevet, le lit, le portable, le réveil. La radiocassette, le tapis, la moquette, le téléphone, le mobile, la lampe de travail, la chaise, la table de travail, le bureau, l'ordinateur, l'écran, la souris, le clavier, le placard, la porte pliante. L'étagère. La bibliothèque. À toi à réfléchir. Passons à l'exercice 5, page 147. Toute la подумати. va до вправи Passons à 5 page 147. Arrête la vidéo et devine de quel meuble il s'agit. Zoupez la vidéo, tu as про які меблі Tu advine, compare tes résultats et corrige s'il le faut. Здогадався? Порівняй результати та виправ, якщо треба. À la Communication» à la page 148 перейдемо до рубрики «Комунікація. Спілкування» на сторінці 148. Pour savoir communiquer avec quelqu'un, on te conseille de mémoriser les expressions et de jouer les mini-dialogues. Щоб навчитися спілкуватися, тобі пропонують запам'ятати вирази та зіграти міні-діалоги. Так. Комунікація, пажа 148. Mémoriser les expressions et jouer les mini-dialogues. A. On est bien dans ta chambre, elle est sympa. Je l'aime bien, je suis bien ici. J'aime beaucoup ta collection de ballons, elle est superbe. Merci, c'est gentil. B. Entre, s'il te plaît, voilà ma chambre. Elle n'est pas grande, mais très sympa. C'est vrai, elle n'est pas grande, mais j'ai tout ce qu'il me faut ici mes livres préférés, mon ordinateur mes posters et bien sûr mes peluches. Il est temps de vérifier tes connaissances et tes savoir-faire. Lis maintenant le texte à la page 148. Sois attentif. Après, arrête la vidéo et réponds aux questions de l'exercice 7 à la page 149. Настав час перевірити твої знання та вміння. Тепер прочитай текст на сторінці 148. Будь уважний. Потім зупини відео та дай відповідь на запитання вправо 7 на сторінці 149. і коріж сіллофо. Тепер перевір та виправ, якщо треба. Tu as bien travaillé, alors tu peux te reposer en t'amusant. Écoute la poésie. Répète-la. C'est l'exercice 8. Tu as bien travaillé, alors tu peux te reposer en t'amusant. Écoute la poésie. Répète-la. C'est la 8. Phonétique. Exercice 8, page 150. Écoute la poésie, répète-la. Dans la maison de Natacha, il y a un petit chat. Dans la maison de Marjolaine, il n'y a pas de baleine. Dans la maison de Magali, il y a des canaris. Dans la maison d'Odile, il n'y a pas de crocodile. Dans la maison de Martin, il n'y a pas de lapin. Dans la maison de Julie, il n'y a pas de souris. Et dans ta maison, y a-t-il un hérisson, des canetons, un chaton? Des dindons ou un ourson Tu sais maintenant d'écrire la chambre. Peut-être, tu voudrais changer quelque chose dans ta chambre, toi. Décris la chambre de tes rêves en consultant les exercices 2, 3, 7 et le texte de la page 148. Arrête la vidéo, réfléchis et écris 4 à 5 phrases. 10, page 149. Ти вмієш тепер описувати кімнату? Можливо, ти б хотів дещо змінити у твоїй кімнаті. Опиши кімнату твоєї мрії, користуючись допомогою вправ 2, 3, 7 та тексту зі сторінки 148. Зупини відео, подумай та напиши 4-5 речень. Це вправа 10 сторінка 149. Сертуа ду модель сі-ду. Скористуйся моделлю, що розміщена далі. Tu as réussi? Amuse-toi un peu. Regarde le video. écoute la chanson lis les mots. Tu comprends? Справився. Розважся трохи. Подивись відео, послухай пісню.

Notre leçon touche à sa fin. Qu'est-ce que tu as appris? Aujourd'hui, notre cours Qu'est-ce que tu appris aujourd'hui? Voilà ton devoir. 1. Exercice 4, page 146. Phrase 4 à 9. Complète les phrases avec les adjectifs possessifs. Après, Реґади pour vérifier. Вправа 4 на 146 сторінці. Фрази 4. Доповни речення присвійними прикметниками. Після виконання подивись правильні відповіді, щоб виправити. Д. Комунікаціон. ПАЖ 148. Меморіз les expressions et jou les mini Запам'ятай вирази. mini exercice 8 page 149 entraîne toi écoute la poésie répète la 4 exercice 10 page 149 Apprends à parler de la chambre de ton rêve comme dans l'exercice 10 voir plus haut Навчись розповідати про кімнату твоєї мрії, як у вправі десятій. Дивись вище.